Belçika'da ABTEK'te biz bu işi yapıyoruz. Hazan'la çalışıyoruz. Aynı zamanda bu diğer parlatma makineleri, zımparalar satıyoruz. Siklon sistemi olan bir vakum. Daha önce bütün dünya markalarını denedik ama bu ürün çok daha etkili. Bernard, tu peux aller là-bas, on fait vidéo, un petit vidéo. Ouais, mais on ne mettrait pas ça devant les machines là-bas. Devant machine, on peut aller avec la machine aussi, oui. Amen. On fait même temps publicité de là-bas aussi. Il fait son site son site. Voilà. Monsieur Bernard benim ortağım. Bu işi yapıyoruz biz. ABTEK, Teknosol bu firmalarımız. Belçika'dayız. Tekrar görüşmek üzere. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler.